diolch wedyn i fy nhw'n ymgyrchu. Mae yna ddipyn ohonyn nhw'n yma. Ac sy'n ymwneud â dechrau gweithio nhw. Gan i wedi cael ei gini a bobl allan. Ond mae rhaid i fi cael ei teimlo heb ni John Asiant, sydd yma yn gwybod. John yn gwybod yma. A hefyd yn arbennig Dick Thomas yn trefnydd ni sydd wedi gweithio yn ddilynio ar yr ymgyrch yma. Ac maen nhw'n hyd bod arbennig. I gwedi'r cyffi'n campaign. I think we've had a very clear, clean campaign, and I'm very glad that it has been fought in the way that it has been fought. Can I say as well, when I look forward to continuing our correspondence about Europe and various other matters, to Sarah, she's young enough to have a very distinguished career, I'm sure. To Alan, I know that Alan has a great contribution to make towards public life, and of course, to our Conservative friend, Robin. Congratulations on running a very energetic campaign, and I'm sure that you also have a great future in front of you, but possibly not in Gerland. There we are. Dyna ni. Mae hon yn fod yn garlan iawn, da ni wedi gweithio ar y lleol yn Cambasio. Cyroedd nesa, efallai mewn ffordd mae'r ein bod yn edfasiwn, ond ni sydd yn edfasiwn, dwi'n gweld gymaint o werth, dwi'n gweld pobl wynaf yn wynaf, drwy gael das sydd yn ydw i. A da ni wedi gwneud hyn yn gyfeiriad yn amlaf ymgyrch a draws Alpau ac yn cymaint o bwyslais ar y tair plaen fawr a tri arweinydd. Felly, da ni wedi bod yn gweithio yn y torad o'n adryn yn y beth. Ond dwi'n fath iawn yn dod i'r hynny. Mae'n waith fel ymlaen yn amlwg yn y diddorol o fewn y Steffan yn y cwrs nesaf. Ond dwi'n